Hingke norokmia Tiprasa bisingo chini Tiprasa Kokborok language by dabi salaimani tai tomo hamya ngi tong Tiprasa area wo tomo nang tani bagi greater Tipraland nang norok Tipramothani MLS ro Kokborok ni jini mother tongue ni jini amani kok by norok samani khana miyawo amno nogi Tiprasa rok belai ki tong thokjak kebangma Tiprasa rok no amo jaja khamno nogi tai bkhabo srangjaka tai Bubagra miyaw voice message mani Tiprasa rok no bo constitutional solution hike greater Tipraland central government yang kai bo chai ene yawi tongnai bo jispan khaiman Tiprasa ni bagi thaipan mano je message mani amno Tiprasa rok khanawoi tai nogi belai ke kha khamnai jak dukhu nanglai jak amano kebangma comment tolawo Tiprasa rok comment khalayo Bubagra nang kerike bahai sanai non senango sing sekang pula nang tongkase greater Tipraland nang tongkase sin Tiprasa rok hamkrai manai ne nang kerike jesapano sing no mothangri mangla kne kebangma comment khalayo Tiprasa rok baksa buksu Tiprasa rok ka kubuni to farok bai masalajak video khalajak songsar tonglajak borok nijini culture no nijini je mother tongue no borok kamani kun sameya kun siya amona ang sanamu sungo borok no sanamu sungo te event tabung no tong na rong bang sanamu sungo nor kaham ko tong di nijin culture no promote khadi buinya nya sin culture no promote khani chung nijini khaimano chini ya phangbo chini yakbo kolong no nung nanya di tabu wan choge sana thangkai mosoblati bai moso kotor sabo bisi kora mosoblati korang namle nanya kisi kontete yaman Tiprasa bo mosoblati na nangnai sengagi ni simunu mosoblati sini hasak hatero kayo chini tongmani tai chini wan chungwa mosoblati hainong na nangnai nanya kisi kontete haban bisingo ke ekdom desgana am tin yong na nang sumbo nanya ke ko han ekdom kon phan ge hai haban bisingo ke ekdom intelligent chin do phani bagi jesman khameno do phana hamjago do phana promote khadi nang chikonte de phana kununya thansa tong ho joto no jesman khameno amsuno hambai